Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Dziśki, że chciała ino prędko powiedzieć o tym, jak to idzie mieć w doma niewidzialne dokumenty i co mi się takiego przydarzyło i jako też ten nasz mózg robi nos zabozna. No tuż słuchajcie, bo to tak myślę, 2 miesiące temu nazad. Jożek znodła taką rzecz jedno, kieru, że chciała wrazić w takie miejsce, kajmom takie roztomajne moje pamiątki, takie jeszcze kaj ze szkoły, takie dyplomy roztomajta, tam byle co, jakże mało było, a potem tam większo. No i żech to znodła, że chciała to tam do tych takich dokumentów wrazić. No i ida tam do tego szranku, patrza, nie ma tego, nie ma tych dokumentów. Jerunie, to kaj to jest? No ale żech se wspomniała, że jo to chciała żech przełożyć ka indziej. No tuż ida do tego inszego szranku, no ale tam też tego nie ma. No toż już się żech trochę zdenerwowała, ja piernika, kaj żech jo tu wcisła. Kaj to je, nie ma tych dokumentów, nie ma tych pamiątków. No tuż zaczęła żech szukać i szukam, i kopia, i szrank po szranku, i kopia, i patrzyła, i kłukom do tych szranków. No nie ma. Nikaj nie ma tych dokumentów, tych pamiątek. No już była nerwowo. Tak żech 2 miesiące szukała. I szukam, i szrank po szranku, i nie ma, i koniec. I nie ma nikaj, no straciły się. Nie ma, że już była fest nerwowa, ale że w końcu powiedziała se, no trudno, no nie ma, to nie ma, chociaż to było do mnie ważne, bo wiecie, to nie rozchodzi się o to, że to było coś tam fest takie ważne, nie, ale to do mnie było ważne, bo to takie były moje pamiątki, wiecie o co chodzi, nie? No toż, że se już w końcu po tych 2 miesiącach powiedziała, no nie znuda, no było, nie ma nikaj, no trudno. No i wczoraj żech chciała jedna rzecz ze takiego szranku wyciągnąć, bo mi była potrzebna. No i ida tam, otwieram ten szrank, patrza, a tam przede mną, przed moimi oczami te wszystkie dokumenty, które żech te 2 miesiące durś szukała, są. No toż se mówię, noż jako to może być, bo ja wam przysięgam, rozumili, że jożech ten szrank, kaj to było, ze 15 razy otwierała, albo więcej, i żech tam kukała i zaglądała i szukała, i żech tego nie widziała. No toż se mówię, jako to może być? No ale może, rozumili. Bo nasz mózg to jest coś takiego, co nas poradzi robić zabozna. No i patrzcie, jako to działo. Jak coś szukocie, na przykład to będą klucze, nie? No toż co tyż wy se wtedy myślicie, nie? Tak jak szukocie, bo ja mam coś takiego, no nie ma tych kluczy, nie ma tych kluczy, kaj są te klucze, nie ma kluczy, nie ma tych kluczy. No i tak se myślicie, nie ma kluczy, nie ma kluczy, nie ma kluczy, a im bardziej szukocie, tym bardziej się nerwujecie, nie? Że ich nie ma. No to co ten nóż mózg robi? On poradzi zrobić coś takiego, rozumieli? Że chobyście te klucze mieli przed sobą, to wy ich nie widzicie. A psychologowie na takie coś gadają, że to jest halucynacją negatywną. A negatywno to się rozchodziło to, że coś jest, ale wy nie poradzicie tego widzieć. No i takie coś nasz mózg robi. No bo jako się skupiamy na tym, że nie ma kluczy, nie ma kluczy, nie ma kluczy, no to ten nasz mózg sobie powie, no nie ma, no to nie ma, nie? No to już nie widzicie tych kluczy. Albo co tam innego szukacie. No i takie coś mnie się też stało. A co to z tym idzie zrobić? A co, że ich nie zrobiła? No i to z tego, że tak te 2 miesiące szukała, nie? Że roztomili trzeba się wyrwać z tego takiego koła nie ma. I no se trzeba siednąć, dychnąć se chwila. Tak choby na chwilę zapomnieć o tym, że te klucze czy czego tam szukacie, to tego nie ma. I dopiero po tym, po leku, kawałek po kawałku, oglądać, tam kukać, szukać tego, co to chcecie znosić. No, a Jożech tak nie zrobiła i nożech się tak da wciągnąć, to nie ma. No to żech 2 miesiące szukała coś,
co żech miała we szranku przed oczami. To ino, że tela wam dziśki chciała powiedzieć. No i co? Pożegnomy się. Jako radzi mocie to, co jo robia, to dejcie tam ta łapka do góry, albo tam zasubskrybujcie ten kanał, no bo wiecie, to tam potem pomogło, co by więcej ludzi poradziło to widzieć. A jo chce, co by se ludzie oglądali. Toż teraz dziśki, czymcie się. Pyrsk.